Fuori. Sareta, sei in prima linea. In seconda, Angela!